Ile mambo ingine tumeona Kisii kama kuna watu wanatumwa wanakuja kufuruga amani ya Kisii. Huko State House sio Intercontinental Hotel watu wanaenda kukula na kuchukua pesa. Ile ni mahali sheria inatengenezwa. Sasa Marieta Nesta Nyamuamu omongi na korugusi. Egente kama nare kucha koteba. Serikali yaito ya Kenya ingime yobwate serikali 47. Revenue egosangireriwa mbamanyete muna chibesa chiko bangu ko chichi county mbali. Chibesa chiri chonsi piche serikali yebwate. Kerega bane kuchibesa chigenda kokora magendero ali county. Nare koteba iga abangi na bonsi pigusigo bakumeti bayichanete. Bakumeti ngachibesa chiri chiumo ira ali ko chinga chinjugu. Bako benda baye kubana kutakuna nandi baba ko ligocha. Bana tware gocha koteba iga. Abangina n'abana baito n'abagaka into abagusigo torama na ntwanje tomorembe nonya nebisa kubinde wabiko tamagocha gusiye karabiye kere ekyagara gusiyera yo morembe yo bwanjani into tware gocha koteba iga chibesa chiri State House ayonye gwachete koi echi aho nenda yawo tarimo gusikwa renterete president ya Kenya Dr. William Samoei Ruto tigamanye ng'abachumba bali bakomongaina bali komatebye kene into abagusinto bwate area itayemo ekore for Fred Okengo ekore mamugasona ntunto likorusi wo bali bachete igo batebete ga 90 twairanire nechi basi twachete kuo entara yako na Okengo Fred Matiang'i igo tware gocha koteba abamura bali baito babere Chavet noli onde kibagende abagusimba atebete nko barangeri bali n'abana abake mbamanyete kende toje tobakwanire baywane bagenderere igo tware gocha kobatebinga basalie kemira yeto gekeiga lakini otoko bake iboko baywanane naende bali siko choini ayo mongino oli obwata abana 10 nyomba manya serikali ya 2027 Fred Okengo abangina twagikeiri abangina na ubara abange kamoranje abagaka n'abangina twabasoroire Kenya ngima twabasoroire ebisaku biri byatambwa Matiang'i tariyo muzibe ko mutambwa ebisaku byonsi pi toba hamo togenderere asa tokonye togenda orogendo